Kardom, dome thakme, pini arni India adet angkang pen ilitum kapothai Chandrayaan 3. Laso Chandrayaan 3 chiklo along pini arni baji 6 ra minute 4 apor chiklo along ledampo. Lasi chiklo along laso Chandrayaan 3 lerok pen kopisi keklem dai ma, pini arni ilitum baduta chini ingtung ba munthi ingtung. Lasi laso Chandrayaan 3 chiklo along lerok pen keklem damji kelang damji abangke lapu helo. Chiklo along pan an aningkan pen borop kedo. Laso borop, borop ke ilitum kadokave ta chinilo, borop pen helo lang acheplang. Lasi laso borop pan an aningkan ladak kedo. Lasi laso borop ahok ma kali ma lata isi kelang dampo. Lapen chiklo along monit ba jontu januar